Jürgen, karikas jäi täna finaalis paraku võitmata, 0-1 kaotus Levadia vastu tuli vastu võtta. Millest siis täna puudu jäi? No täpselt on, ma arvan, raske öelda, et tugevatega see aasta olen mänginud nagu, ma arvan, nagu korralikult, täiesti võrdselt, et täna ka võimaluste poolest võrdne mäng, nemad lõid ühe momendi sisse, me ei suutnud nagu realiseerida, et millegi väikse taha see jääb, et vahed ei ole nagu suured on, et kolmas mäng sel hooajal Levadia vastu, kõik mängud oleme sisuliselt kõige napimalt kaotanud, mis näitab, et mängida me nendega suudame väga hästi, kuid kas võib öelda, et realiseerimine on see, millest meil vajaka on jäänud? No ka seda jah, et ühtpidi me peame ka kaitses natukene tugevamad, aga Levadia on see aasta ikkagi sellise kvaliteediga meeskond, et neil ei saa palju võimalusi anda, et nad on nagu enda võimalused alati hästi ära kasutanud ja meie ei ole seda see aasta nagu suutnud, et eelmine aasta oli teistpidi, see aasta on seepidi. Kas see Levadia värava olukord oli selline hetkeline uinumine ja oleks võinud selle ära hoida? No alati igat väravat põhimõtteliselt saab jah, loomulikult ära hoida, et ma ütlen veel, et väga palju neile võimalusi ei lasknud tekitada, aga nad suutsid teisel poolel selle ühe augu leida meilt. No karikas on läinud, nüüd tuleb lihtsalt liiga hooajaga edasi minna, et uus võimalus avaneb juba kolmapäeval, siis tuleb Levadia ära võtta. Just nii, et nüüd saame keskenduda liigale, jah. Aitäh ja edu! Aitäh!